Stay bunking. Stay bunking. Stay bunking. WeNkulunkulu Baba, ngicela usithethelele, sekukude lapho suka khona, mhlampe kuseduze phambili. Awushwele Baba, ashwele Baba, siyashweleza, lethu kukhanya kule ndlela iyahlabi nameva. Ungabakhohlwa nabasluslu omayinigomayimele webafethu, ngiyasalutha lapho ngoba inzima le ndlela. Nkosi, usithethelela, usicing vuleka indlela, bekudala siyambala indlela. I-PTR isahlangene, si-7 masiphelele, gcwala isiteji masiperform, ezinye zasala-ke emgedini, sayibamba ishisa yapholela ezandleni, besijonge ethembini, ndlela inyuka kuphela i-energy, asange satyhafa ngoba kuqale kube mnyama before kuphuma ilanga. Nkosi, usithethelele, usicing vuleka indlela, bekudala siyambala indlela. WeNkulunkulu Baba, ngicela usithethelele, sekukude lapho suka khona, mhlampe kuseduze phambili. Awushwele Baba, ashwele Baba, siyashweleza, lethu kukhanya kule ndlela iyahlabi nameva. Ungabakhohlwa nabasluslu omayinigomayimele webafethu, ngiyasalutha lapho ngoba inzima le ndlela. Thiwa cela uzophiwa, isibani uzosinikwa, ukukhanya kuzofika, impumelelo usazoyibona, kuzoba mnandi mayifika. Okwangoku nalila Baba, ngicela ukuhlakanipha, nikwazi nami ukuhlanganisa, nibhale umculo nesense, abaninzi bazofika ngoba siculeli kwaziwa, sifuna imali yokuphila, nokuduma ungenamali kuyayilimaza inhliziyo. Thiwa cela uzophiwa, isibani uzosinikwa. WeNkulunkulu Baba, ngicela usithethelele, sekukude lapho suka khona, mhlampe kuseduze phambili. Awushwele Baba, ashwele Baba, siyashweleza, lethu kukhanya kule ndlela iyahlabi nameva. Ungabakhohlwa nabasluslu omayinigomayimele webafethu, ngiyasalutha lapho ngoba inzima le ndlela. Stay bunking. Stay bunking.